sentir y pensar. Poema cómico Rosario de Acuña dedicatoria. Padre mío, ya hace muchos días, muchos, que no me hablas, que no me hablas. El pasado se aleja de mí sin piedad, y mientras el polvo húmedo y frío de la tierra se lleva poco a poco tus humanos, mi vida se desliza a través de sus contadas horas Sí, imposible separarme de ti, imposible romper el lazo misterioso de nuestros seres que, identificados en pensamientos y en pasiones, vivían unidos por el más puro de todos los amores. Tu voz no vibra ya en la terrena atmósfera. Y sin embargo, allá en las profundidades de mi cerebro, residen las ondulaciones de sus ecos. Tus ojos ya no irradian en las diáfanas olas de la luz mundanal, y sin embargo tu mirada, con todos aquellos hermosísimos encantos con que la hacía brillar tu noble condición, va fija y grabada en mi pupila, y vive y resplandece en el fondo del pensamiento, como si en él hubiera quedado imborrable la imagen de tus ojos. Y cuando, viviendo en tu recuerdo y alegrándome con tu presencia, que tan real me parece, desciende la imaginación a los confines de la tierra, la sonrisa que sentía en mi alma al verte, y al oírte se trueca en contracción de espanto y de dolor, al considerar que estamos separados por la eternidad, y que entre nosotros se amontona la podredumbre de un sepulcro y el incansable rodar de los tiempos, que vuelve la mente a no querer pensar sino en ti. Y vuelvo a oírte y a verte, y a suponer que en plática cariñosa nos comunicamos, y nada basta a que se aparte mi cerebro de tan halagadora visión, y con ella se aviva el fuego de mis ideas. Tus palabras se abren paso a través de mis ideas, y la frase que brota de mis labios es la misma que pronunciaban los tuyos, repetida por mí y con ella, con la suave y consoladora ilusión de que me miras cuando te veo y de que me escuchas cuando te oigo. Corre mi pluma sobre las blancas hojas, y brota la palabra interpretando el pensamiento, y voy soldando en frases y en conceptos las reminiscencias de la inteligencia, y con ella los horizontes del porvenir se entreabren, iluminados por algunas risueñas esperanzas, y con ella se mueve la voluntad. Cuántos abismos llenos de cruelísima pena se irán abriendo ante mí, cuando el invierno de la vejez suceda al estío de la imaginación, y fría ya para todo recuerdo vivo y palpitante de tu breve existencia, me deje solamente con las heces de tu memoria. Y cuando pierda, a impulsos del fatigoso cansancio que dan los años, tu imagen querida, y solo encuentre al horrible fantasma de tu calavera descarnada, cuyas órbitas huecas me mostraron la sombra de la muerte, y cuya boca silenciosa, nada, me dirá que no parezca un sarcasmo. Qué halo frío penetrará en mi ser y qué horrorosa noche se irá extendiendo sobre mí, al no poder llenar el vacío en que me dejaste, ni aun con este recuerdo, que hoy es mi vida. Qué desencanto habré de sufrir cuando, en fuerza de pasar años y años, me llegue a convencer de que para siempre te has ido, Padre. Si en ese radioso espacio, donde la poesía se viste con sendales divinos, logro conquistar un solo destello del sol de la gloria, que aunque breve e indeciso, me cerque de mágica aureola, para que de ella se inunde tu recuerdo, es por lo que siento el afán de conseguirla, para que tus huesos, estremecidos por el entusiasmo, calienten el hielo de la desmenuzada tierra que los agobia, si es despojos con las oleadas de la vida. Desde que te fuiste esta es la vez primera que busco en el cielo del arte algún leve resplandor para iluminar mi frente, si lo encontrase, para que tu mirada al sondear los homenajes del triunfo, venga a posarse sobre mis ojos más amante, más plácida, más intensa, para que tu voz, con el ritmo conmovedor de la emoción, libre húmeda con tus lágrimas. Todo para ti, Padre. Y si la indiferencia, el desprecio y la justa crítica empuñan flamígera espada, y no me dejan entrar en el lumínico empirio de la gloria,
si abatidas mis quebradizas alas, me obligasen a descender a las esferas donde la muchedumbre cruza, cual río caudaloso, siempre sujeta a un mismo nivel. Si tuviera que conformarme con un número, sin distinción ni privilegio, en las legiones del vulgo, de donde intento salir, acaso más por osadía que por merecimiento, entonces, Padre mío, tú solo recogerás las flores de mi inteligencia. Tú solo serás el público que me aplauda, la mayoría que me felicite, porque en el amor ilimitado que me guardaste siempre, en el culto fervientísimo que tú hagas, tú solo coronarás mis sienes con el laurel bendecido, la viciosa y forzada construcción de mi estilo, en primores gramaticales y escultural decir, y la defectuosa y convencional idea, en planteado problema de innegable importancia. Y como al alma la satisface más el aplauso de un solo ser amado, que los plácemes de muchos desconocidos, en tu gozo y en tu satisfacción. Para bienes que escuche a mi paso, si consigo que resuene en el santuario de la fama, que a tales milagros alcanza la pasión cuando se torna en la idolatría paternal. Entonces los dos nos recrearemos hojeando las páginas de este poema, que todo sea para ti y por ti. Y si nada de esto llegase a tu ser, si al arrancarse de su lazo de unión las moléculas de tu cuerpo desunieron tu espíritu, y cada una de ellas arrastró una parte de ti, y al llevársela al laboratorio cósmico de la naturaleza, quedó borrada la entidad de tu ser, dividida hasta lo infinito, y hasta lo infinito transformable, si en los recintos umbríos de la fosa ya no hay más que polvo deleznable, átomos dispuestos a buscar sus afines, para unirse y formar nuevos organismos. Si nada hay más allá de aquel último suspiro que recogí de tus moribundos labios, ni de aquella postrera mirada de tus apagados ojos, si la conciencia de ti mismo desapareció del panorama universal de la vida, al dilatarse tu pecho con la última aspiración del aire de nuestro planeta, si el fin de tu existencia terrena fue la señal del absoluto aniquilamiento de todas aquellas fuerzas que en ti, como en todos, si el nada terrorífico quedó esculpido sobre el ataúd que encerró tu cuerpo como la única realidad que persiste más allá de la tierra, entonces me volveré hacia mí misma, y como en mí estás, y como en los hemisferios de mi cerebro repercute tu voz, se delinea tu imagen, irradian tus ojos, bullen tus ideas, germinan tus pensamientos, vibran tus emociones. Si el espíritu es solo un fantasma creado por la imaginación, y cual sombra de nosotros mismos desaparece así que nos retiramos a la oscuridad de la fosa, mientras yo exista en el orden de la vida humana, mientras como a ti no me aniquile la muerte, en el ideal de tu recuerdo buscaré las dichas todas de mis días, todas las aspiraciones de mi ambición, todas las esperanzas de mi existir. Y si el fluido del alma, como destello fijo de inamovible luz, no se divide, ni se trunca, ni se anonada en la pluralidad de los átomos materiales ante el frío hábito de la muerte, si al desunirse del organismo deja de ser parte de él, para recogerse en un solo seno indivisible, inalizable, inconocible. Si ese espíritu subsiste y persiste fuera de la naturaleza terrenal, y en las transformaciones de los tiempos no pierde ni confunde su personalísima entidad, si aún eres bajo otra forma, en otro mundo y en otro medio, si en las etapas de la perenidad de la vida, si en etapas de la perenidad de la vida sigues caminando hacia lo superior indefinido, llevando siempre como sagrada distinción las más eminentes cualidades. Aunque nos separen inmensos espacios poblados de millares mundos, más poderoso que todas las fuerzas conocidas de la naturaleza, más inviolable que la ley de la atracción universal, es el privilegio del pensamiento, cuando se lanza en pos del ser amado sobre las alas de los inmortales deseos, a través de la eternidad. Mis pensamientos llegarán hasta ti. Cruzarán en tiempo inmedibles soledades desiertas, frías regiones sumidas en sombra impenetrable, limbos de fuego, donde los soles múltiples agiganten las formas, bajo los efluvios de su luz deslumbradora, masas caóticas
que en las convulsiones de su alumbramiento arrojen a los espacios mundos y planetas. Y siempre siguiéndote, siempre atajando al tiempo y dominando a la materia, te encontraré donde quiera que existas. Y con el grito de la felicidad se unirán nuestros espíritus, regidos por la gravitación del pensamiento, que tiende a caer en su centro primitivo. Entonces, Padre mío, aunque nada semejante exista entre la morada que habitas y la que hoy habito, aunque entre nosotros se alce la dura piedra de tu sepultura, que acaso ya no guarde más que informes jirones y blanquecinos huesos, la comunión de nuestras almas será en lo infinito, y bien que ya no existas más que en mí misma, o bien que tu vida avance por las sendas eternas de los espacios ultraterrestres, de todos modos para ti y por ti, pienso, y acciono y existo, como si no pudiera vivir. Tu muertos taludes cortados a pico sobre un océano desconocido, que delante de mí, tu sepulcro, al otro lado el abismo mostrándome las turbulentas olas de un mar sombrío, espumoso, arremolinado, batiendo sin cesar las rocas negruzcas y socavadas, y extendiéndose sin límites, inmenso, en el horizonte, oscurecido por brumas, precursoras del huracán, del rayo o de los hielos. No hay más remedio que bajar la áspera y grieteada vertiente, erizada de abrojos y de aristas, y aprestarse a navegar en ese mar impetuoso y desierto, donde únicamente percibo los bajeles piratas, tripulados por la vanidad, por el egoísmo y por la avaricia. Detrás de mí en el pasado, descubro los paisajes, risueños y amenos, de feraces vegas. No hay más remedio que abandonar la orilla, alejarse del pasado, despedirse de todo lo que ofrecía calma, sosiego, confianza y alegría, y tomar pasaje entre los indiferentes y los desconocidos. Tal vez la nave que me lleve estará carcomida por el materialismo grosero de las grandes ignorancias. ¿Acaso se encuentre su timón enmohecido por la artera calumnia, o el vil manejo de la hipócrita envidia? Puede ser que bajo su desmantelada cubierta no halle ni rastro de combustible que me preste calor en las crudezas de la travesía. Pero a pesar de todo, es preciso abordarla y lanzarse con ella en el piélago que se extiende ante mí, intentando encontrar derrotero, y cruzar las rompientes, y esquivar los escollos, y aprovecharse de los vientos. Sola y a merced de lo desconocido, y dejando en pos las fértiles campiñas. Si no fuera por tu recuerdo, ¿cómo es posible que arrostrara tan impetuoso oleaje? Contigo camino, como por ti vivo. Solo tú te regocijarás con mis pensamientos, y sentirás el orgullo de mi triunfo. Y solamente tu entusiasmo recogerá los ecos de mi gloria, si la consiguiera. Fuera de ti. ¿Qué vacío? Fuera de ti, nada veo más que el dolor y la pena en lo porvenir, la soledad en mi lecho de muerte, y lo eterno cerniéndose sobre los destinos humanos. Pero lo eterno misterioso, desconocido, indeterminado, indefinible, lo eterno, defendido por la esfinge impasible de la duda, fría, cruel, analizadora, gozosa únicamente cuando entrece sobre las altas cumbres de granito, que allá en Sierra Morena se elevan a través de lo infinito, brillaban, simulando ramas de oro, los destellos del sol, que se anunciaba por el sublime y armonioso coro que la naturaleza canta al día como en prueba de amor a quien lo envía. Quisiera, Padre mío, ser salva por tu recuerdo. Rosario, marzo de... Acababa la aurora de mostrarse en el rojizo oriente. Todo el paisaje es grande e imponente, a la vez que impregnado de belleza. Rocas negruzcas, pardas y rojizas, cubiertas de maleza, madroñeras pajizas alternando con verdes madroñeras, jarales mustios de arrugadas hojas, y espléndidos jarales de blancas flores por doquier vestidos, chaparros retorcidos, y altas encinas de copudas ramas medio envueltas en muérdago y en yedra, florecillas silvestres.
a trechos infecundos arenales, de fresca hierba por doquier orlados, y, junto al manantial de blanca espuma, que salta en turbulento remolino, la plácida corriente, deslizando sus aguas silenciosas entre adelfas y rosas, que miran sus corolas en la fuente, esmaltadas de blancas mariposas. Guijarros transparentes, por vetas, como el ágata, surcados, y pedazos de escorias minerales, mostrando sus brillantes plateados, alisando los cuervos su plumaje sobre el recorte de afilada roca. Y la dichosa alondra, pobre y loca, amante de la luz, volando alegre hacia el confín del cielo, y cantando mejor cuanto más sube, porque ella expresa su amoroso anhelo con los trinos que forma en su garganta, y encontrando más luz. El águila, girando en el espacio y fijando su límpida mirada sobre el fuego del sol, y entre el ramaje, la tórtola inocente, enamorada, llamando a su dormida compañera con la dulce cadencia de su arrullo. Así la creación se estremecía a los besos del astro refulgente que en su trono de púrpura encendía la antorcha de la luz sobre el oriente. Casi niña. Rosados labios donde se ven jugar ardientes besos, de donde brotan, con sonoro ritmo, frases vehementes, rápidas, concisas, periodos impregnados de ternura, no vestida jamás con esas galas de la falsa virtud. Ternura pronta a expresar esa fuerza de la vida que al palpitante corazón alienta. Con altiva frente, alguna vez, para su mal, surcada por arruga profunda, que descubre un pensamiento observador, tirano, melancólico, ardiente o ambicioso, pero siempre sujeto en los abismos de inteligencia audaz, grande, ignorada de todo el mundo, acaso envanecida de sí misma, y acaso, con tristeza, mirando la orfandad de el alma que ha traído su cuerpo a los combates de la tierra, no ha querido bajar a donde luchan las pequeñas pasiones, levantada en agitado vuelo, donde nunca se vislumbran los odios ni los vicios, gira en torno de un cielo misterioso, tal vez de donde vino, cuando al grito áspero y repetido de la vida, bajó a encerrarse en el somero barro. Jamás pudieron dominar su alteza, y aunque sujeta siempre y vigilada, y por error de educación, sirviendo de escarnio al vulgo necio, que la mira como un extraño ser, de burla digno, el alma de María, siempre libre, grande, elevada, amante y soñadora. Busca la luz. Levanta. Envuelta en triste niebla la mirada de sus ojos, muy negros, muy rasgados, brillantes solo al soplo pasajero de alguna vanidad, de la memoria de una riqueza material, del goce soñado de un placer alegre o fácil, y brillantes también, cuando simulan los afectos y al hacer alardes de inusitado amor hacia sí mismo. Ojos negros, donde brilla, con intenso fulgor, el rayo hermoso de un genio audaz, valiente e indomable, cual se halla siempre el huracán nacido de la humana pasión, de estatura arrogante, más graciosa en proporciones. Así es María, de 20 años apesajada por el sol, y el insomnio de la dicha, labios de matiz rojo, bien pleca. Mónica la voz, que en ricos tonos pronuncia siempre frases escogidas, llenas de colorido y de viveza, pero siempre ligeras, y vertiendo un tinte burlador, liviano, impío, que en vez de hacerlas suaves, melodiosas, las transforma en un áspero conjunto de informes y confusas vibraciones. Frente llena de luz, alta y hermosa, siempre vacilante. En el profundo abismo de las sombras, allí habrá de morir sin que su fuego vierta luz ni calor, sin que se vean las grandezas que guarda en sus repliegues. En vez de iluminar, con sus fulgores,
el ancho espacio de la humana vida, y perecer en fúlgido destello. Hará de ser reflejo blanquecino, tenue llama fugaz, que, lentamente sin rastro ni color, se irá borrando del horizonte eterno de las almas, sin que a su muerte se oscurezca el cielo, sin dejar un recuerdo de tristeza, que en tal vacío y entre tanto hielo se olvida, aun cuando exista la belleza. Entre falsas virtudes, educado en los altares del becerro de oro, tal es Fernando, Fernando, no es posible lo que dices. Tú dejarme, no, olvidar nuestros amores, quitar del alma, como secas flores, aquellas ilusiones deliciosas que mecieron risueñas nuestra infancia. Olvidarnos, los dos. Estamos de lira. Lo que dice no es más que extravagancia. Así hablaba María, un rico pañolón de cachemira, estando a tal altura, siempre hace frío por aquella tierra. Envolvía a la hermosa criatura, cuyo cabello, negro y abundante, en deshechas guedejas esparcido, jugaba dulcemente en su semblante, por tenue brisa sin cesar mecido. Cuanto dijo y dirá en adelante, lo escuchaba el agreste paisaje de la sierra. Es preciso, María, ya ves. Piensa. Fernando iba a seguir, pero María, que sin duda comprende, triste caso. Toda la fuerza de razón tan clara se vuelve hacia Fernando y, cara a cara, con un rayo de fuego en la pupila, que acaricia. No admito otras razones, que no hay poder ante el poder inmenso con que liga el amor dos corazones. Me amas, Fernando, di. Te amo, alma mía. Mas nos habremos de olvidar, María. Pero, ¿por qué? ¿Por qué? Gritó la joven. Y no te he de ver más, y no he de oírte, ni soñar con la dicha que hoy ignoro de ser en todo, y para siempre, tuya. ¿Y valgo menos yo que tu tesoro? Así, con reposado acento, dijo aquella alma de fuego, que vivía en un mundo distinto al de su amado. Cómo irradiaba en luz de hermosos tonos su pálido semblante, y cómo se escapaba de su boca el fuego que en su pecho se encendía. Pobre mujer, desventurada y loca, sacerdotisa, acaso sin saberlo, del Dios amor que tiene sobre el mundo, por pedestal, amontonado el barro, y por trono y dosel, el vicio inmundo. Y podrás olvidarme sin recelo. Y podrás, ¡ay!, ir en noche oscura, pues siendo tú mi sol, yo soy tu cielo. ¡Ahía! ¿A qué empeñarte en esa idea? ¿No viste mil amantes separados vivir, después de tiempo transcurrido, felices, sin zozobras ni pesares, uniéndose a otro ser en los altares? ¿Y se amaron? Es falso, lo creyeron. Quien ama como yo, muere, se olvida. ¿Cómo es posible que vivir se pueda con el dolor horrible de esta herida? Un cuervo en esto grazna desde lejos, y a la par que el graznido, vibró entre el aura fresca carcajada, en diapasón unido. Por el alma del hombre fue lanzada, raro contraste. La grandeza toda del ser privilegiado se confundió, en acorde coreado, con el grito de un pájaro, que tiene que mantenerse de animales muertos en medio de peñascos y desiertos. Mujer, qué exagerar tan excesivo, dijo, tratando de calmar su risa, aquel Fernando grave y expresivo dotado de una voz clara y concisa. No seas niña, María, y ten prudencia. Ya sabes que te adoro. Pero querer no basta en la existencia. No, porque hay que pensar lo que se quiere. Sentimiento que alienta en el vacío al fin nos hace esclavos del hastío. Oh profunda verdad. ¿Cómo saliste en frase dura, enérgica y vibrante, a cruzar, como látigo de hierro, el pálido semblante de la infeliz María? Ella juzgaba el alma de su amante por lo que el alma suya le decía,
y en el amor intenso en que latía, vio fuera del amor pena y dolores y se encontró, de pronto, en el abismo del bárbaro egoísmo que ofrece espinas en lugar de flores. El eco de la voz de aquel amante se perdió en el espacio, muda y fría, miró hacia el sol María, después hizo una trenza en su cabello. Con el pulgar de su rosada mano, quitó del rostro bello una lágrima audaz que lo surcaba, y que a los rayos de la luz brillaba, como una fresca gota de rocío. Se recogió en el talle su pañuelo. Miró a la senda que a sus pies se abría, y fijas sus miradas en el suelo, comenzó a caminar con lento paso, dando la espalda al sol, frente al ocaso. Él la miró marchar, con ironía. Hizo un mohín de duda, y con la mano la frente se tocó, como quien dice, algo debe faltarle a esa infelice. Alzó sus hombros, recogió su abrigo, y, tosiendo después, seco y cortado, se alejó de María por un sendero del opuesto lado. De pronto, oyóse un grito penetrante, agudo, como el grito del que mira en noche de naufragio, y de tormenta apagarse la luz, por quien suspira. Fernando se paró, quiso volverse, pero antes de cumplir con su deseo, dos brazos le impidieron el moverse, unos labios de fuego, temblorosos, por lágrimas de pena humedecidos, dejaron escapar impetuosos el rayo abrasador de los sentidos. Un beso, el de los sueños amorosos, daba a su amante la infeliz María, y en tanto que la joven en su anhelo repetía, quiero llevarme un beso de tu boca. Oh misterio sin igual, el lazo de la atracción do existe cuando liga de semejantes almas. Do reside esa ley del amor que a tanto obliga, y que manda y preside la indisoluble unión de dos conciencias. ¿Cómo se pueden sujetar a un tiempo opuestas existencias? Como el alma de aquella que vivía en los efluvios del amor, ligóse a otra alma informe, vanidosa y fría, que no contó uno más de sus latidos, ni ante el fuego voraz de los sentidos. Esfinges pavorosas, siempre mudas ante el afán que anima el pensamiento, jamás responden al humano acento, solamente su impávida mirada descubre, igual que al sabio al ignorante, que al fin llega un instante en que dice, ya sé que no sé nada. Vida, espíritu, muerte, sombras, dudas y abismos, donde el alma se confunde. Vamos, di, ¿de dónde vienes? ¿Te parece cosa buena el marcharte, al ser de día, por en medio de esa sierra, como una mujer sin juicio, o como un ánima en pena? Mañana a Madrid nos vamos, que ya tu salud no fuerza a vivir en estas viñas entre peñascos y fieras. Vamos, di, ¿de dónde vienes? Así gritaba una vieja, con mil deseos de joven, y en la frente muchas greñas, y un ancho cuello de encaje, y holgado traje de seda. Vengo, madre, de mirar el sol por la luz postrera. Así contestó María, que fue la pregunta a ella. Bonito oficio es el tuyo, andar soñando despierta, siempre en el cielo, olvidando que vivimos en la tierra. A no verlo, no creería que hija de tu madre fueras, holgazana y caprichosa, con mil extrañas ideas, ni te gustan los adornos, ni te seducen las fiestas. Pues es menester, María, que estés a cambiar dispuesta, que si de niña dejamos torcerse al árbol, ya es fuerza que le pongamos derecho, que puede venirse a tierra. Mañana a Madrid nos vamos. Ya he mandado por las yeguas y por los mulos, que tienen los de Guzmán en la dehesa, y en Córdoba tomaremos el tren que de noche llega, según me han dicho. Fernando vino ayer. ¡Bonito fuera! Saliste de madrugada. Ya caigo. Loca, por fuerza, solamente estando loca tal acción se te ocurriera, sin pudor y sin recato, como la mujer más necia, habrás estado con él. ¡Oh! La sangre se me quema cuando miro lo que haces, lo que eres, lo que piensas. Todo Madrid lo sabrá,
que no imagines siquiera que tu padre y yo seamos amparo de tu imprudencia. Y aunque dicen que eres lista, ya verás cómo se quedan al conocer tus sandeces. Pero, di, mujer, ¿no piensas? ¿Cómo te podrá querer Fernando con las riquezas que guardan los suyos? ¿Cómo le dejarán que te quiera? Y luego, si fuera el hombre algo resuelto siquiera, yo no sé de dónde sacas tus ambiciosas quimeras. Con este aluvión de frases, en agrios tonos dispuestas, fue recibida la joven al regreso de la sierra. En las viñas que su padre posee en aquellas tierras estaban de temporada, que así lo ordenó la ciencia, para que hallase la joven vigor en naturaleza. Sobre un peñasco inmenso y recortado en agujas salientes, en sus cimientos cóncavos bañado por el agua que arrastran dos torrentes, cuando la luna en el cénit se alzaba, hallábase la huérfana María la noche de aquel día en que su amor sin querer alma la dejaba. La dehesa de los Guzmanes, de quien es Fernando muestra, lindante de aquellas viñas sus ricos pastos enseña. Y con esto, bien se explica que entre aquellas asperezas se hallasen de madrugada el galán y la doncella. Nadie supo jamás de qué manera pudo salir, de noche, de su casa. Ello fue que salióse de aquel nido, donde jamás halló calor ni amores, y, sola, triste, deshojando flores, de las que al paso hallaba, inclinada la frente sobre el pecho, silenciosa y despacio, caminaba por un sendero estrecho, que al peñascar descrito la llevaba. No es extraño, si bien se considera, que en aquel sitio siempre despoblado, resuelta el alma, el rostro alzó, la luna iluminó su frente. Muy hundidos, húmedos de llorar, sin luz alguna sus elocuentes ojos se veían. Escuchemos aquello que decían, mientras fijaban trémula mirada en las revueltas ondas del torrente, que en el profundo abismo se escondían para brotar después en mansa fuente. Padrid. Y allí el vacío y la tristeza donde quiera que vaya. Aquí, a lo menos, escucha mi dolor, naturaleza. Mi dolor. ¿Dónde está, si yo soy toda dolor, desde el instante en que no miro el fuego de sus ojos? No me quiere, no, ni aun para amante. Y he de vivir. Error. Tan solo abrojos me ofrece la existencia. Pero, ¿y el cielo? ¿Y Dios? ¿Y mi conciencia? Aquí se estremeció, tal vez de frío, o tal vez de mirar tanto al torrente que suele estremecernos el vacío cuando le vemos sin cesar enfrente. Dios, la conciencia, el cielo, sin él nada. ¿Para qué me ha servido la pureza de mi conciencia? ¿Para qué el anhelo con que he fijado siempre la mirada en el azul espléndido del cielo? ¿Para qué ese temor, pueril acaso, a un Dios que nunca hallé, ni vi tampoco? ¿Qué conseguí mientras gocé la vida? El escarnio y la burla ante mi paso, hallar espinas por doquier que toco, pues morir por morir venga la muerte, y que en vez de llevarse en mis despojos un extraño armazón seco e inerte, y unos marchitos y apagados ojos, se lleve un cuerpo juvenil y fuerte, y el brillante fulgor de una pupila que, trémula de amores y de enojos, con vivo fuego cintar, asila, y, con el alma huérfana y herida, hundirme, poco a poco, en un abismo de tristeza y llanto, que desgasta las fuerzas de mi cuerpo, y que lleva también al campo santo. Y pues todos me dicen a porfía, que vivir en la tierra no merezco, por ser extraño ser, de extraña forma, que vive sin igual entre los suyos. Y pues aquesto la razón informa, con ejemplos sin fin, con experiencias dejemos a las otras existencias en este mundo suyo, que no es mío, y hagamos para el alma el eterno vacío, donde es seguro encontraré la calma. Algo tengo que dar, la muerte sea la que recoja ese algo que la ofrezco. ¿Y el amor?
¡Ay! Inútil es buscarlo sin Fernando. Jamás hallarle puedo. Él, él me mandó olvidarle, tengo que obedecerle, y tengo miedo que al encontrarse el alma sin su guía, se pierda en un deshecho torbellino, y me arroje de lleno en el destino de ser loca que el mundo me auguraba. No, no, no quiero que acierte. Por lo menos que una vez se equivoque en su sentencia, y si de loca me trató algún día, que nunca lo confirme mi existencia. Esto hablaron los ojos de María. La luna de esplendores, rodeada su órbita inmensa sin cesar, seguía. Los soles del espacio brillaban como chispas de topacio. Cantaba el ruiseñor en la enramada, y un confuso vibrar de ayes y risas brotaban sin cesar de la cascada. Después se oyó un suspiro prolongado. Un ¡ay! Triste y profundo, eterno adiós a nuestro bello mundo de un alma que partía sin material dolor, sin agonía, sin agonía. Luego, como una masa informe, inerte, sin espíritu ya, sin pensamiento, el cuerpo de María, despojo hermoso que logró la muerte, rodó por los peñascos, al abismo, mientras lejano el eco repetía: en Córdoba, la ciudad rica en artes y en recuerdos, en una estancia pequeña de un palacio solariego, que se mira sin escudo, sobre un sillón algo recio teniendo enfrente una imagen de cera, de corcho o fresno, que no se ve de lo que es con el barniz sobrepuesto, cuya imagen, encerrada en un fanal verdinegro, se levanta en una mesa que está algo coja del tiempo, y que sirve, a más de altar, de estante de libros viejos, sobre el sillón recostado, y en la negra sombra envuelto de una pantalla, inclinada sobre un quinqué, que relleno. Señor, sin edad porque la oculta su ceño, y que, a la sombra mirado, se parece desde luego a Fernando, con lo cual por su padre le tendremos. No quiero, sin su amor, ni el cielo mismo. ¿Y te costó convencerla? No mucho, padre. Yo creo que algo hay cierto en lo que dicen. ¿Y ahora sales con que es cierto? Dijo el trasunto retrato de aquel gallardo mancebo. Mucho he sentido tener que hablarte, Fernando, de ello, pero hijo, piensa y verás que es tu porvenir primero. Aunque sé que desde niño ese amor vivió en tu pecho, nunca he querido aludir a que era fuerza romperlo. Ella lista, apasionada, tú niño audaz e inexperto. Era preciso dejarte al amor. Como maestro. Su cabeza no está buena. Tú mismo, sin yo saberlo, ya lo venías pensando. No digo, ni mucho menos, que virtud la falte, no, pero tú ya ves, sin ceso no se ve mujer honrada, y además medita, bueno, si fuera acaso marquesa o millonaria, a lo menos poniéndola en cura, vamos. Pero ya ves, ni aun en esto se pueden hallar razones para enlazaros. Yo creo que pienso. Esta mañana la hablé como me dijiste, y creo que, si ahora sentimos ambos la separación, el tiempo, que siempre se lleva todo, se llevará el sentimiento. Y mucho más cuando miro, aunque la razón no acierto, que esa María levanta a extraña región su vuelo. Aquesto su padre dijo, y el hijo siguió diciendo: lo que dices es verdad, pero ¿cuándo tanto tiempo se quiso? En fin. Sobre todo que ya no tiene remedio, tosió aquí el padre sin duda, por querer hablar muy presto. ¿Qué mujer has visto, di, con tan pocos miramientos, que acuda siempre a las citas que la das? Pues yo comprendo que, antes de mirarte novio, te mira cual hombre. Y creo que, si contigo hizo así, con otro hiciera lo mismo. Con que, hablemos de otra cosa. ¿Cómo siguen los terneros? Tan gordos, padre. ¿Y las yeguas? Mudando todas el pelo. Tengo que ir a verlas. Dime, ¿y encontróse el burro negro? Así que dejé a María, busqué a Martín el cabrero, y con él estaba el burro. Buena noticia, me alegro.
En esta forma y manera hablaron por largo tiempo hasta que un reloj de cuco, de tanto andar descompuesto, se puso a contar las 11 y se paró sin hacerlo. Abrióse la puerta a poco, y con sendo candelero de reluciente metal, entró una dama de tiempo, que ya está la cena, dijo. Madre, esta noche no ceno. Yo sí, mujer, replicó el padre. Ganas tengo de probar la miel de caña que ayer se compró al manchego. Yo sí, muy La mujer dejó la luz sobre la mesa. Salieron. Primero el padre, después el hijo madre. ¿Te espero? La dijo en la puerta. No, no me esperes, que me quedo a encender la lamparilla a Santa Rita. Voy presto. Santa Rita era sin duda la del fanal verde y negro. Esto sucedió en la noche en que el abismo tremendo en sus antros recibió aquel acabado cuerpo, donde el alma de María halló en el mundo su encierro. 2 días han pasado desde el momento aquel en que la aurora, con su fulgor rosado, iluminó las crestas de granito, a cuyo pie se vieron 2 amantes a quienes ya separa el infinito. Hace que anocheció pocos instantes. Con sonora palabra se leía un suelto que traía uno de esos diarios que se nombran a sí mismos, periódico informado, que a las gentes asombran con relatos de bodas y de robos, y que son el encanto y el recreo de niños y de bobos, de niños y de bobos. En bullicioso corro de alegres andaluces, les gusta platicar entre 2 luces. Oigamos lo que dice. Con tristeza vamos a dar una noticia triste, que un suceso de tal naturaleza como el que hace 2 días ha pasado, deja el ánimo siempre contristado. Hallándose don M. y Teta y N. con su señora hija en una cortijada de la sierra, que dicho Z, propietario, tiene, parece que la joven infeliz de quien con visos de verdad se dice que hace tiempo se hallaba trastornada. La gramática aquí ni habla ni reza. Sin duda, la trastorna la tristeza. En un acceso de fatal locura de su delirio, la infeliz, llevada, buscó la sepultura, arrojándose al aire de cabeza desde una roca colosal, llamada por los serranos el balcón del cura. Excusemos funesto comentario rogando al de la altura, el que habita sin duda el campanario, por el alma de aquella criatura, y ojalá les dé el cielo. Chico, qué atrocidad, pequeño salto que ha dado la mujer. El que leía dijo, mientras doblaba el papel que informado se llamaba: ¿No conocéis el sitio? Es un basalto que tiene, de su cima hasta su base, 50 metros por lo menos de alto. Era de esperar, hombre, que esa chica, ¿no dicen que era novia de Fernando? Desde hace mucho tiempo, pues se explica un trastorno. ¿Por qué? Quiso ser rica, y como halló que el hombre no era lerdo, y andaba receloso al matrimonio. Es claro, pues se la llevó el demonio. Si allá en los senos de la madre tierra llegó a vibrar la voz de aquellos seres, qué espantoso tormento pasaría en los abismos yertos encerrada. Con qué placer tan grande cambiaría su ropaje de fúnebres crespones, y envuelta en juveniles vestiduras, seco ya el corazón, sin ilusiones, viviera sin zozobras ni amarguras, burlándose del alma y sus pasiones. Fernando se casó, noble heredera joven, aunque un poquito bachillera, como dicen que son las provincianas, encontró por mujer. También se dice que alguna vez padece de tercianas, pero será invención de cordobeses, puesto que, sin parar, cada 10 meses, un vástago regala a los guzmanes, y no se nota en ella la flojera que debiera causarla sus afanes.
Fernando vive bien, rico, dichoso. Hoy visita sus montes y sus prados. Mañana va a una tercia de ganados. Por la tarde al casino, donde deja 100 de billetes. Siempre que tira Jorge de la Oreja. Dirige en el invierno los trabajos de la recolección de la aceituna. Se va a Madrid un mes, en el otoño, a darle una sangría a su fortuna. Y cosa rara, siempre que un retoño viene al mundo después de tal viaje, tal vez de las molestias del camino, se presenta raquítico y enfermo, de cómo al cometer un desatino nacen los hijos con funestos y... Al terminar octubre, sube a las viñas a probar el mosto, y allí, no siempre, en noche silenciosa, oyendo rasguear una guitarra, y murmurando al son una playera cantando a media voz por licenciosa, suele decir: ya hace años que María cometió su postrera tontería. Va a Sevilla a la feria en primavera, haciendo alardes de su lujo vano, y vuelve a medio agosto. Cuando pienso despacio en el asunto tiemblo, al considerar qué hubiera sido si me viera al presente su marido, con mujer tan extraña y veleidosa, llevada de un amor tan insensato, me esperaba de fijo algún mal rato. Esto dice, a la par que la guitarra parece que responde: ingrato, ingrato. Ningún suceso que mostrar nos queda. Y aquí se acaba el cuento que en esto, acaso, reasumirse pueda. Peligros de sentir sin pensamiento. Ventajas de pensar sin sentimiento. 1880.